Sind Tavares a Silva Agostinho, ich kree még 56 Joer. Ech sinn Gérant administrativ e Technik vun der Firma Tavares auf vum ganze Grupp Tavares. Mein Nummer ist Tavares Hendrik. Mein Job ist das viel Chantieren, zu gucken, ob alles gut läuft. Und mein Job ist am Anfang als Chef Chantier. Je suis David, un des 3 frères qui ont créé l'entreprise. J'ai pris ma pension il y a 20 mois et je suis le plus âgé. Wir sind 3 Brider. Wir haben 3 Brider mam Pap eben bei der Patron geschafft, wo man do Häuser, Deels, Großöwer an Familien, bifamilial gebaut haben. Wir haben ganz klein angefangen, mit Kleinarbeit. An die Kleinarbeit tun wir mit der Hand ein Gruet, Pioche, Schöpp. Ich hatte einen Betonier, ich hatte einen Schubka, pro Pioche, pro Schöppen und wir sind einfach da wieder gegangen. Dann haben wir ein echt Kabinett gekauft. J'ai fait un peu de tout, quoi. Machiniste juste à poser du carrelage, façadier. Klienten war auch nicht einfach, weil ich schon die Zeit selber am Bau geschafft. An eins du hast du dann mit Trainingskostüm do, ein Autogol bei Klienten zurück geschafft und so weiter. Novus. Später habe ich dann ein bisschen de Via gemacht, an Rechnungen und so weiter mit meiner Frau. C'était quand même un peu difficile. Mais on a réussi et à partir de là, on a grandi, quoi. Wir waren ja zu 3 und da war noch mein Bruder Agostinho, seine Frau Anna, hat dort ein Büro. Und wir 3 Mann Chantier geschafft. Und den Agostinho, den hat nach Büro gemäht, so haben wir vom Nichts angefangen. Je suis Tavares Anna. Je suis au poste de la ressource humaine. C'est moi qui m'occupe de faire les salaires, les déclarations pour toute l'entreprise. C'était un défi des 3 frères et j'ai pensé que c'était aussi bien réalisable. Donc j'ai donné mon petit coup de main pour que le rêve puisse s'accomplir parce que mon mari voulait vraiment faire quelque chose. Il ne voulait plus être dépendant de quelqu'un d'autre, il voulait essayer par lui-même, il voulait donner une certaine taille à son nom aussi. Et je me suis dit, on avait un peu peur, mais on a osé. J'avais fait des études pour un employé administratif, donc je me sentais quand même capable de pouvoir tenir et de les aider à mettre en route cette chose-là. Et puis voilà. Ich habe gesagt, ihr seid verrückt, was macht ihr mit der Firma? Es ist schlechte Zeiten. Ich habe mich aber durchgezogen und ich sagte, nee, das geht. Und wie gesagt, das ist gegangen. Ne? Ich meine, ihr seid den Auto nicht vorne. Alors comme lui, il n'était pas très administratif, il m'a poussé en avant. Et à ce moment-là, bon, il y a 27 ans, j'ai créé l'entreprise administrativement. Et je les ai appuyés tous les 3. J'avais vraiment confiance en eux, ils savaient tellement travailler, tout le monde les connaissait. J'avais d'un côté un peu peur parce que j'avais des enfants, mais je me suis dit avec eux, normalement, ça va marcher. Voilà. Moi, je suis donc Georges, je suis le chauffeur. Et je suis notamment le beau-frère de Gusti et le frère de sa femme, donc. J'ai commencé il y a 27 ans comme maçon, jusqu'à ce qu'il arrive le premier camion. À partir de là, j'ai commencé à rouler en camion, un camion grue, pour pouvoir acheminer, apporter le matériel sur les chantiers. Et voilà. Quand on a commencé, il y a 27 ans, hein, bientôt, il y avait les 3 frères et moi. Donc c'était très, on va dire, très familial, tu vois. On était tous ensemble sur le chantier, et puis on était tous égales, quoi, tu vois. Il n'y avait pas un qui faisait le truc, on faisait tous le travail ensemble pour avancer tous ensemble. Et puis, bon, petit à petit, il a commencé à avoir plus de travail, donc il fallait plus de main-d'œuvre. Et puis, en 3 ou 4 mois, ils ont embauché deux nouveaux gars.
Et puis ainsi de suite, quoi. C'est parti comme ça. Et donc au bout d'une année, ça n'avait déjà plus rien à voir avec ce que c'était. Pendant ces 27 ans, on n'a pas arrêté d'évoluer. Au début, maintenant quand on y repense un petit peu en arrière, c'était plutôt simple. On était à 4, un mois après on était à 5, à la fin de l'année on était 7, 8, un an plus tard on était peut-être 9. Et petit à petit on a grimpé comme ça dans le chiffre du personnel. Et donc on a commencé, il a fallu avoir beaucoup plus de matériel et tout ça, donc il a investi, il a pris un camion qui est encore caché, je crois qu'il est caché là, tiens il est là. Mein Name ist Sonja Estrela. Ich bin Sekretärin an der Entreprise. Ich kümmere mich auch echt um die Fakturation seit 2 Jahren. Und ja, und ich helfe noch ein bisschen weiter, wo ich eben gebraucht bin. Wie ich angefangen habe, für geschwind 19 Jahre, da waren wir just zu zweit. Meine Tante Anna, was hier war, die in den Schnee kam, für ihm da ein bisschen zu helfen. Ja, und mit der Zeit sind wir natürlich mehr groß gegangen, haben wir neue Leute auch im Büro angestellt, für verschiedene Posten eben noch zu kreieren, wie an der Kontabilität, dass man noch hier hat, um für direkt Kontakt zu machen. Natürlich sind noch Techniker dabei gekommen, weil der Herr Tavares und Agostinho kann natürlich nicht mehr alles allein machen. Et l'avenir, enfin, ils sont en train de le préparer avec toute une nouvelle équipe de techniciens dynamiques aussi, qui apprennent petit à petit le métier. Et voilà. Et aussi, mon mari prend sa fille en espérant qu'elle pourra un petit peu tenir le poids de cette entreprise, avec les autres bien sûr, mais qu'elle pourra aussi le succéder. Et voilà. Mein Name ist Tavares Selin, ich bin im Agostinho ein Mädchen und ich bin seit 3 Jahren als Techniker an der Firma. Ich bin den Yannick Tavares, ich arbeite hier seit 2010 und habe meine Lehre angefangen, dann normalen Master gewesen, dann Chef d'Equipe, mittlerweile seit einem knapp 2 Jahren bin ich Techniker hier beim Tavares. Ich bin Georges Alves, ich arbeite hier seit 2017. Und ich bin als Techniker angestellt. Als Techniker sich meine Arbeit geht, sich ein bisschen neues Lass mit der Organisation von den Leuten, von den Kamion noch, sowie die Maschinisten, die Leute neues aus dem bei uns am Büro sind, da wir ein bisschen über alles schwätzen, was im Chantier so läuft, wenn die Probleme hast, dass sie vorstellen, damit wir dann noch schnell neues lösen. Und dann, dass sie bei uns aus dem Depot rauskommen, dass sie dann am Chantier gehen. Ich kümmere mich mit meinen anderen Arbeitskollegen um die Arbeit organisieren, Material bestellen, dann das den Teil draußen, Teil Büro, als dann ein bisschen die Fakturation, wie gesagt auch das Material bestellen, das alles mit Zeiten da ist, auch das Material aushandeln, so die Sachen. Ich bin der Silva Kevin, ich arbeite seit 2,5 Jahren im Betrieb. Ich bin gelehrter Bautechniker und auch studiert. Und sind an den Betrieb gekommen, das ist mein Job als Fongol, die Viren auszurechnen, dem Klient zu beraten, Chancen zu organisieren, zu planen und eventuell auch den Suivi zu machen für die Klienten, dass sie auf Fongol so man so dabei schon auslösen und den Stress hinzuschließen. Ich bin eine Person, die immer nur 4 guckt. Ich gucke immer ungefähr so 10 Jahre nur 4. Immer als Investiment und ich immer gesagt, wir müssen vom Top bleiben. Soit mit Arbeit, soit mit Investimenten, soit mit Autos. Wir haben momentan pro Kran, wir haben beste Kamion mit Kranen drauf, wir haben funkelneue Autos, Kamion, alles, was, wie gesagt, wir präparieren immer so die Sachen, dass da war immer für die nächsten 10 Jahre war am Top bleiben. Für eben als Klienten. So gut wie möglich zu helfen und da habe ich am besten zu machen. Wir waren eine von den nächsten Entreprisen, die hier am Land mit Visotherm angefangen haben.
De Bisothemers an Eisen an en super Material, super Block dat se ganz no weh. Könnt aus Deutschland aus der Gegend Mäzig, dat se Vulkan stehen get aufgebaut. Das sech ass de Block schon extrem isolierend. Dichte Wärme gesinn. Der Organisation schon mat am Block mat dran verbaut, dat eng stehen woll. Du de Spur meis eng Isolérfassat verbausen, Styropol siwt stehen wohl verbausen. Das fandch menggen an verhaut dats die besten Alternativ, wann auch den Umweltpunkt mat kucken. De Block selber as auch Ordnungsativ. Dat Tischcht als Fassat gëtt net no 2-3 Joer gering, weil sech kein Algen drop bilden. De Raumklima als en andere wie man engem normale Bettersblock. Je suis du centre Alexandre. Je suis pour le moment mécanicien. Dans le temps, j'étais magasinier, mais maintenant, j'ai dépassé un peu plus en avant. Maintenant, je fais normalement que la mécanique. Et je suis chez Tabar depuis plus que 16 ans. La bonne chose qu'on a ici, ça c'est si on arrive à travailler de janvier jusqu'au décembre sans tomber en maladie, alors on a le droit d'aller à Palma pendant 5 jours gratuits payés par l'entreprise. Ça c'est déjà pas mal. Puis on a encore le Oktoberfest. Donc là, c'est le patron qui fait le choix des gens qu'il doit amener. Actuellement, 27 ans plus tard, on est 130, diversifiés dans plusieurs sociétés. Et ce n'est pas du tout la même entreprise. Elle reste familiale, mais je veux dire, on commence à être dispatché et on ne gère plus aussi facile qu'avant. Mais c'est très bien quand même. Il y a les enfants Tavares qui sont là, et ouais, non, ça va se reprendre. Après, c'est vrai, ça va être une autre histoire. Ça va être difficile pour Augusti au moment de lâcher, de laisser le bébé comme ça, quoi. Ça va être très dur. Mais bon, je lui souhaite que ça se passe bien, quoi. Parce qu'il a quand même... Je l'ai bien vu vieillir, le Augusti aussi. Hein. Il a pris beaucoup de cheveux blancs. C'est une grosse responsabilité. J'aimerais vraiment pas être dans ses baskets à lui. Hein. Pour ça, je l'admire vraiment beaucoup. C'est quelqu'un qui est... Lo direkt möchte man das bisschen suchen, so viel Verantwortung mussten sie überholen. Aber ich habe immer am Hanna gehabt, dass mein Papa noch immer hier ist und dass mir momentan extrem viel lehrt. Ich meine, an den 3 Jahren habe ich mehr gelehrt, wie so sich für so eine Schule. Und ich denke, dass für die nächsten solo 15 Jahre, wo noch bei ist, dass das weiter so weit gehen. Und ich freue mich darauf, richtig so viel zu lernen. Und das möchte man dann auch Männer suchen empfangen. Ne? Alltag habe ich Männer suchen und ich werde mit Männer, dass wir das nur mit meinen Arbeitskollegen überholen. Das ist ein Familienbetrieb, mehr wie ein kleiner Familienbetrieb, das ist ein großer Familienbetrieb. Zweitens sind wir schon sowieso hier an der Firma schon 3 Brüder, ich meine, Eiskanner sind auch schon hier dabei und sie sind begeistert, wir können Klienten weiter zu roden und zu helfen. Für die Zukunft erhoffe ich mir, dass wir weiterhin ein mittelgroßer Familienbetrieb bleiben und dass wir weiterhin so gut Mann schaffen. Brüder gehen so los an Pension, das ist leider so. Also, uns auch voll verdient. Pour l'avenir de l'entreprise, je vois que pour le moment, ça se présente bien. Les jeunes ont envie de continuer. Je suis toujours présent là où ils veulent que je donne un coup de main. Même s'ils relâchent un peu, ils sont toujours... on va parler de David. David est toujours là pour les soutenir encore. Je pense que tant qu'il y aura un frère dans l'entreprise, il y aura 3 hommes autour. Enfin, je veux dire ensemble. Nous, on s'est toujours bien entendu entre frères. En tant que professionnels comme privés, on était toujours bien d'accord les uns avec les autres. Et on s'entend encore. Et j'espère que ça continue pour le reste de notre vie, quoi. Ich meine,
der größte Stolz, den ich schon, das ist einfach, dass meine Familie selber, wie gesagt, Kanner oder von meinen Brüdern sein Kanner, dass die wollen mit der Firma weiterfahren. Das wird, und dass der Tavares dem Moment noch weitergeht, dass als Klienten dann noch wissen, dass das mein größter Stolz ist. L'entreprise Tavares a quand même un nom et je voudrais bien qu'on le garde. Et les jeunes, ils peuvent aller en avant.